Dikasih minyak telon supaya ada ini, supaya tidak ada pedih di kaki. Nanti akan terasa biji-biji kristal nih, ada kayak gelembung-gelembung daro gitu. Dah. Dah. Ya. Aduh, nih. Gila lah. Yang kedua. Kan agak lama. Tekan, tahan, tekan, tahan. Yang ketiga, di leher jari jempol tuh, Tengah. yang di ruasnya tuh, Tengah. itu apa namanya? Geser. Geser dari bawah ke atas, dikasih minyak telon supaya tidak terasa pedih. Itu akan terasa seperti ada menggumpal-gumpal gitu. Dah. Nah, yang keempat, di sisi luar jempol itu digeser dari atas ke bawah, tapi tidak dengan tenaga yang kuat, sebab di situ syaraf-syarafnya agak-agak halus. Oke. Yang kelima, di apa namanya? Di belakang kuku jempol, kuku jari jempol itu ditekan. Ditekan, tahan, lepas. Tekan, tahan, lepas. Itu terus. Yang terakhir, itu apa namanya, Pak? Antara jari Satu, dua, tiga, yang keempat. jari manis. Di bawah jari manis itu kira-kira berapa senti deh? Di tulang jari manis itu. Di tulang jari manis itu tekan. Apa namanya? Sendi ya. Apa namanya? Belakang udah lah. Belakang jari manis ini. Dari situ nampak. Nah. Di tulang jari manis itu kan tahan, lepas. Tekan, tahan, lepas. Dah. Dah? Oke.